biangunan sa Masjidil Haram. Na did na tao sana kami akari meri menganan. Tapay sa mga padagang na disiyan sa napahugit kay pagkalikiran nagyang kanan na darpa. Nasunod so kaya pakatali umayran sa giyang kanan na darpa. Na ini betadian na suwata yan. Aso Ismail na patiliku din. Na patilukan din Hajira panggiraw tiyan na hey tiyan. Ibrahim na anda kaming ino kaming kaining ganati. Anda kasung. Na ba din di ipangalang kalang sa Ibrahim alayhisalam. Taman sa miya katalo na ba din di ipangalang kalang sa Ibrahim alayhisalam na kagi ikatalo. Na miya kagiraw ba din sa Hajar. Hey tiyan Ibrahim. Naubaya kakaganatin kar kami ugyang kaya wataka ko paninimbota sa giyang kaya darpa adid na taon. Dapang ng kanon, dakay numamiron, na baka sugu Allah subhanahu wa ta'ala, na di kaming kadin na pagkawanan, kami sumur kami ko Allah subhanahu wa ta'ala, kakasiap kami Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumiya likudan din sa Ibrahim alayhisalam. Mangurip mo Allah subhanahu wa ta'ala, ugay na benar ito, kung pinggil mo ko ito Ibrahim, na tantos kanya na kasasakitan, na si iko kaya dalumiron, na miya kata panay din ako Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kuto kaya ganatin yan kuat ay na yung kinimbuotaan na uso karuman yan sa giyang kuto adar pa adin na bayran nun nagkakaan bayran nun kainom o di na baan namin pagpadayran nun nata na miya kagiraw ng Allah Rabbana inni askantu min zurriyati بواد غير زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون هيتيجن قد ننقد na inauna ini baga kakan so pamilya ko suwata akan nagusok karon ako sa giyang kaya darpa dahil na bayran nung nagkakan at tigyan si isa giyang kaya kilid ababahunan nakwalain ka suslaan at tigyan hi Allah tigyan inauna giyang kaya biyo ka nakangkiran na barakatang ka giyang kaya darpa sa pakitindigan ako na tigyan na susambayang baging kasiram pa na sa mga tawa tigyan mga tao may pagpadairan. Hay tunag na tingin na baging nga siram pa sa pagkakaniran. Ang sira na tingin na makapanalamat. Giyuti sinsang kuto katatapanay. O Ibrahim alayhisalam na pangguro ko to si Ismail kapakaw na sudun sa pandasalan niya na sa liwato na ayaw din na piyakang buwatan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ig. Agito sa pambutuan tanay man sa Zamzam. Mangori po Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa sukun sudi kemping sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dini di kemping sukalaw Allah subhanahu wa ta'ala. Na ipagkayo Allah subhanahu wa ta'ala. Uban niya na makayata paladin. Adikat tumanan Allah subhanahu wa ta'ala. Giyuti sa mga dator titanong. Aplala ko sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na tatarimaan sa dua iran. Giyuti mga ripro Allah subhanahu wa ta'ala. Isumay ad na karumanian. Aplala ko sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na miyagunto mo to bay. Sabab sa kagiayap, lalayo na pangniw mga dato, na ya Allah, rilain ka sugagan na tanak na pamilya ko. Ya Allah na, pakalibriyang kunara kadyahan na magyang kutwa na rudupa akan mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Giyuto kon, sumabay, apasuguni na sumada rudupa iran sa kalalakaw sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna sila na makasulod ko surga Allah subhanahu wa ta'ala sa limagatos rami. Giyuto mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala, na yang kutwa, kaya ko Ibrahim alayhisalam, na kenabaw to kurujat lugawi, kenabaw patupulugawi, kenabaw patulan, kasumang nabi, dataro Ibrahim alaihissalam, nagyang koto kaya sugun Allah subhanahu wa ta'ala, nagyang koto kaya lalakaw niya na din yan nikikimpilan ako Allah subhanahu wa ta'ala, na di dinupakan duduk peruman na kuwata yan, nabuso karumanian, taman sa di, dan makakuha sa idin, o din amra puno ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sino nung kumiyang kapipiralabod, na miya pamikirin at tigina, anto na mga daytigin ni miyang gudulo at akan nagusto karumang. Ay ini begaran sa kuto miya karimari mga darpa anto na mga day miyang gudulo ira. Na miya pamikirian manisig di sama ka. Uwi dak na bo tumbeling gigibo ka panisig kedian. Ka amad na kana tigin anto na miyang gudulo ira. Uya-uya siram pananta kada.
anta ka dia tigin. Napakagaan ng taasi ko kapupakataling umanian sa maka. Nakiya sa salakaw, nakakagiya malang kau niya na maka. Na maya kada kala tauro. Nagu, miyelay na yung panana pumanugaig na tigin na mata ang besu Allah subhanahu wa ta'ala kakisa na umbesu pangganatan tao na pamilya ta. Giyuto'y pagkiguro kay Ibrahim alaihissalam. Inautigin Allah. Pinalamatan na kasi sa kakasabis, sulang mo na piyan niya ka na dang kalindere no, ng mga pamilya ko. Nasudin so kaya tantawan ng mabuhajir ang pagpakatalim mo so Ibrahim alaihissalam napagkalaw din ng hajir ang pagpakagiraw marhaban ya Ibrahim. Napagkalaw din ng hajir nakagiyang makasuputasiran mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala na pagpakagiraw din sa hajir ay tigin Ibrahim na tapad ka at tigin na kaswata at tigin na tantod na mapay para sa wata. Miyak kalimalimuga sa tigin na bagwa mama. Na miyak kagiraw so Ibrahim hay tigin hajir na prilaya ko niwa tigin. Kaknabaya minis sagada ka ng sinaba ko siya Allah subhanahu wa ta'ala pambalingan ako kanong. Kagiyo mo tigin na kaya parik sa kuhan tunay manggugulaw na niyo. Uyag-uyag kino pa na anta ka diya tigin. Na tigu hajir ay tigin Ibrahim. Asara tigin na makatapad ka na ka. Bubukar kay suwata ka na tigu Ibrahim. Adako pa na tigin makakuha sa idin na ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw mo miyakol uhajar na kaya pamurawasan yan sa sa mga ay o Ibrahim alaihissalam na patalikod pa na peruman si Ibrahim alaihissalam. Si sagyang ko to pamadinian di kandala ko mga orip Allah subhanahu wa ta'ala na ipagpangandabi sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa miyaylay aso mga nabi niya so pasugo niya ng pantag sagyang ko to akapapiga ko kalayan kapapiga si isagyang kuto turuan yan anda man ay sa mga tao mga pagtao na di sila na mataridalag sa isagyang kaya dunia na sa mga urip niyan sa mga nabi niyan na di na nuto di matumuagyang kuto agal baka di sa mga pamilya niyan giyuto mamuwi sa mga nabi niyan na di niyan di pangandang si iku mga malaikat mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala si isagyang kuto at kaya bulu-bulu niyan ka kuto suwata yan na minikarangan din sa miyakala mga 10 rabu na ididin nabigan sa idin Allah subhanahu wa ta'ala sa makambalingan sa Makkah. Na seko kaya pakambalingan yan mga urip Allah subhanahu wa ta'ala na seko kati malum ya bulu-bulu miya kapipirola lagi yung kota kaya pakauman yan sa walay natantod na miya buman lagi yung kota bubay ayan seko Ismail alaihissalam sabab sa giyang kota sa kanya na miya kami tulod na damakatiya sa watayan na tanto niyan ang pagkabubayan nagyang kuto watayan. Sulun sukele yun Allah subhanahu wa ta'ala so puso o Khalilullah so puso Ibrahim alaihissalam na minisang yun nagyang kuto bubaya sa kambubuwata. Apa yung mambuso hajir na miyaguman nagyang kuto pamadinian di katiyak watayan sa gyang kuto kele niyan sa miya kong mapansyama yan. Naso Allah subhanahu wa ta'ala na diniyan manikyug. Di ba na ipagyug Allah subhanahu wa ta'ala ba sa mga puso tanong na baadam pa na miririmbang ko Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na surin so kailan niya na pa Ibrahim. Amin isisip ko puso yan na sumabay ako kang babota. Natigyan ko Ibrahim, hey Ibrahim, nasumbali ang kawata ka na. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. So pag ganero na kaya titagin na pa Ibrahim alaihissalam na minikurot na piyo ko niya na so hajir na inisumbago no hajir na tigyan na Ibrahim na pamugo ko sa saitan kasambaran na saitan. Dapat na matiya kaya pakaturugian na miya kambuat man nakapit tagi na piyang mampuruman. Agyang buto kapasugo no Allah subhanahu wa ta'ala sa kasumbalian yang kuwatayan. Napakagandang tamang orip no Allah subhanahu wa ta'ala. Asoy katulon yan ang datagin na nakagiya makambuat na piyo ko niyan din ang piyo-piya so karoman yan. Sa tingin na hey hajir na paganaw ka. Kagyang kaya di ka na tingin di katatagin na pakapasugura ka no Allah subhanahu wa ta'ala. Na kanabay niya tingin at tagin na kanabay niya tingin matag sambara saitan o di nagtaginapan at titud-titud na ya kabayo Allah subhanahu wa ta'ala swata akan na pag-isumbalian rakan mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala hetigin hajir na anto na ilalago ka na miyaga ka sa kuno hajir so Ibrahim apagpakagiro hetigin Ibrahim ayaman natigin na kinimbala na karakan natigin o kakakarumain karakan nalangon taman natigin na pinikinggal mo karakaw Allah na miya sabara ka na miya pantangakan so din ka na kawatingin na miya pantangakan. So karilim pisir kita ko lang taman at tingin na miya pantangakan. Upman o tingin o giyang kaya darwaron na watatay ni bagay niya na kanta.
nabaya ka ba manatigyan na kuan yan kita sa pakaw kita niyang panatigyan sa tanto. Ama sakit ako ginawa ta sa kakuan yan nun. Hey, tigyan Ibrahim. Tadi yang karak na tigyan na pangisian kasak na tigyan na misyo barakwa tigyan. Mangori pro Allah subhanahu wa ta'ala. Pakagaan takakagiya mapita. Agiya mapita. Adi gita-gita su Ismail tanto apa kebubaya. Dasara gakasaynayan si Amaya na pangarkanian. Na bada na pupakaguro ako sa Ibrahim alaihissalam. Agiya may layo Ismail alaihissalam apapakaguro ako sa Ibrahim alaihissalam. Namya kagiraw si Ismail hey ama ko at tigyan. Ino karaya tigyan na pangguro. Naman arya tigyan nakamagaan ako din makal arya tigyan ama. Naiman to at tigyan. Nakulasan akong kamanarya tigyan. Sulaw na gano'n makakalag ka-support ako sa kau nakiyatigyan na kiyama na ino kay ni pangguro kakagiyag pakalao. Namiyaga ka sa kumbad ni Ibrahim namiyakal akapag pakaguro kiyan. Napiyangar ka naman po Ismail apag pakagiro. Hey ama na tiruan ka na kan. Ubahan namin pagpanad sa pamikiran ka. Kasaka na tigyan na rin para dua ko at tigyan sa katubang niya kanar ka. Namiyaga ka sa pamano Ibrahim na pagpakagiro. Ya bunayya inni ara fil manam anni adbahuk fanzur madha tara. Hey tigyan ni karitang ko iman tuwa tigyan namin ako kita sa tagin ng panak na tigyan apa sumbalikin akan sa katigyan. Antunay pandapat ako na tigyan ni karitang ko antunay mo sawer karakan Allah Akbar. Na miyaga ka sa kanyan. Miyaga ka sa kanyan no Ismail kakagis kanyan na nabian mambuhay lahamon. Mangori pro Allah subhanahu wa ta'ala. Na iya minisambagyan kaya maya na pagpakagiro. Ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Hey tiyan ama kulay tingka na napagkuha na ginawa ko sa subuan na rakaw Allah ng gulalan na ka ubahaya subuan yan raka na pakisumbali ako niyan na raka ng gulalan na ka na kaya tiyan ama kaya insyaallah nagkasabarak na kaya tiyan ama kulay. Miyaga ka sa Ismail. Hey tiyan ama kagiyat tigyan nagsumbaliin akong kanaya panganin na kanarka tigyan nagarangang kapiya-piya so kampila na kaakaanak na tigyan di kagdam Allah. Hey tigyan ama panginsa na ang kurka tigyan akagiyat tigyan na bakong kadanay kasumbali at tigyan na panginsa na ang kurka tigyan na suwinaak na tigyan na panginuntulan na kakwalungan na kauna tigyan. Hey tigyan nama pagisa na ang kurka tigyan na igiraan na di siding kita mga watasang kaya pantagawalayo inaakad na pasya pa rin kasiran ka na kung yan di pagkatadmi.